nga inyawid mo ni Brownie dito'y balay ba daw? Kunakmat nga ibatim latan iyay bangkag ta. Sana mabalay, tuya. Ang mga nutakawin da. Sa pa'y dakilay. Anya nga ron ti planaw, sa dinaw ti pagturugan na. Yaramidak to ka day. Ay, siguraduam lang ba daw? Win ka day, tuyang my labs. Kan ipagod mo, wano saan, ikulong mo. Ha, masadutak nga agdalos iti na iwara-wara arugit ti asaw. Win ka day, nagmuna ya. Ay, si ka ba daw? Apay nga imbulos mo ti asaw? Bayam lata dita. Ayun, ay kan. Si kalaang tibulos ti aso na dito'y barangay Kabildatan. Saan nga rod ana iram ni Brownay ama ipagawd? So nga imbulos ko Tamno saan ataol-ataol? No, apay nga min nga inyawid mo pa'y lang dito'y balay. Awan nga rod ti kadwa na iti bangkag. Sa may sa long weekend ita. Sino nga iti mangpakankin kwa na ijay? No saan ka mapan iti bangkag? Ay, makaamo ka dita asom. Jak kayak ti agdalos iti rugit kunak manal. Win ka day. Siya akaw ti makamong agdalos. Tapno wan ti ririm. Kasta jak kayak ti perhuisyaw dito'y balay. Anyat gatangam, kabadong. Dua balkot at tinapay ken may salata sardinas, maray. Day talaang. Win maray. Day talaang. Day sulang mo ti umanayan na day ti kwartak. Aguray ka. Asom ka di day takadwa madakkan. Win maray. Brownay, tinagan na. Itala nakitak dito'y lugar tayo Win ta itala nga nyawid ko dito'y lugar tayo. Ijay bangkag may, kanituyang ka, ti paggigyanan na maray. Kastagayam. Nasingpot mo't siguro taasom. Saan amang ngalong? Ay, win maray. Nasingpait ni Brownay nga asaw. Awan ti pagdanaga, marikwana. Badong! Badong! Payaya, padak lang dito yung abay mo. Masapol pa nga, pukaw ka. Rabin, nakababain ka na kiti karo ba? Kasano, kaslawan mang mangagmaw. Nya nga minti ba gamaya? Pinakan mo ni Brownay. Alpasain. Di nakulbudan si kabadong. Kasano kumapa ka nakikaro ba mait manay? Ha! Kunak ngamin nga ipagod mo. Ngam di ka matdumdungag. Anya ti bibiyang mo aya. Bayam ka day, tapadasin na mo ti agaliwaksay. Ngalaw-ngaw mo't dagiti manok ataraken mo, intay. Ay, ada siguro limabas Ay, ingka mangkit di silawan. Ang mga nanya ti mapaspasamak kadakwada. Si kakit di matdumog. Kas lagi ka na erwam. Ay, sabali ngamin ti agparparik na kanyak. Ay, saan matakas ta dagita asigod kahit? Ay, di mo latan likas kaso dun. Nagurog ka ta ni Rabi. Ay, basa pa akpay nga, duty inton ka. Ay, saus! Naan anong dagito yung manok ni Inteng anay pagod? Ay na, kadardara damat. Kaslasin dati aso. Wano, anya nga ta. Ay, Inteng! Umay ka man pa'y ditoy! Ay, apay aya. Kita nakalalao ka. Ay, agawa ti umay Apay! Ay na, kita tinapasamak ka dagiti manok mo. Ha? Ano dagiti manok ko dungaw? Dumat tinatay. Ay, jak nga rod, ammo. Ay, pakanak kumaida. Angam kastamot tan tinadanunak. Sen, mabalin. Ay, dalisay manok ko. Ay, agreeing ka, dalisay. Ay na, uray ka sa no, ti panagsangit mo. Saan nga agreeing dagita manok mo? Ay, kita lang nga rod ang tinapasamak kadakwada. Ay, madlaw, asin dati narungsot nga ayaw. Kunak man, no ag-duty ka ijay barangay hul ita, Inteng. Inteng, mangmangagnak ka day.
Di ka matkan sumungbat. Na. Ay, una yun. Kastam latan, agtugtugaw kalatan dita. Di mo imbestigaran tinapasamak kadagiti manok mo. Angkal, awanan. Ha? Ay, nan-ano ka magkwarog? Ay, aglisi ka di tantay. Ni Uncle ti kayat ko akasarita. Na, Awanan ti kawitan na kanayo na mga bakangkail. Kadardara matitay na rin akangkail. ay na, kwarog. Ura niya ti bagbagam di tangkel mo. Sana sumungbat. Ha? Nanano ni Uncle antay? Kitkitain nak nga saan mo ta sumungbat. Nasakit tinakam na itinapasamak kadagiti manok na. No kasta. Imay dito'y balayaw ti suspek antay. Wen, nangag ko ti panagarakiyak dagiti manok ni uncle mo idirabe eh. Ang ti kunana, normal ka no. Ay, anya ngay ita. Kas giant tinapasamak kadagiti manok na. Tay, gawid mo't kaya man ni Brown na. Wain, itay pay. Apay nga rod adi mo pa ila impakan diyain na po yakunak nga ipakan mau. Apay nga in sublime di talamisaan. Di na kaya't akanain. Apay kumasaan. Kano idi pa'y rabi asaan anang nangan. Nabsog may. Anya, Nabsog, kunak! na. Aguray ka. Apay akas lagdardara tingiwat ni Brown ay. Badaw. Kadardara mo't ngay bagbagam may. Apay nga rod analabaga tingiwat na. Uray adayaw. Madlaw analabaga. Ay, kwa, tuya. Ay, si kakit di may. Kumpormi mo ti madmadlaw mo. Barikwanang, umayak man. Anyat gatanga, maribanang. Sa anak agumatang. Umayak ko maagdamag. Anyat damagam. Ay, kastoy na'y mare. Ay, inatake ngamin tinarungsot nga ayop dagiti manok ni Inteng. Ket ado tinatay. Agraman dagiti kawitan aginatang na itinakangin-ngina. Ay, kayat ko amaamuan. No imay mo't dito'y balay mo ti suspect. Ne, saan mat? Kompleto mo't dagiti manok ko itay nariingak. Ay, naimbag ka pa'y, mare. Adda ka di ata piyo, maribanang? Awan nga rod. Saan mimot ngamin anakita? Ay, nasakit unay tinakam ni Inteng. Iso asaan ang nag-duty ija barangay hall. Na, amangan mo't nutarakan mo't laang ti karo ba tayo tinang patay kadagiti manok yaw? Ay, dayta, ti saan tayo nga ammo, marikwanang. Ibus mo't ang kidanong dita dramba daong. Wain, tapinadigos ko ni Brown ay. Ay una yan. Awan lang arudan ti danom. Inusar mo pa'y lang kini Brown ni Mag. Italang mo ta. No apay mat nga main adigusem pa'y laang day taasom. Ay, saan na mabalin amamuan ni Tuyang Kap tinapasamak. Amangan mo agipulong kide. Nay, apay ngay anapaulimag ka ba daong? Ha? Adda ka dilim-limad mo, Ay, si kakit di mo Tuyang. Dagas aya, no digusag mo ni Brown ay. Uray isag paminsan lang. Ay, sa dino ngay nga rudan ti pangalaak iti paglutaw. Ang damot gaya maaso ni tata ba daw? Sapay nagdakay. Kwarog! Ha? Anya ti sirsiripam dito parangan may. Ay, kwa, tata ba daw? Anya ti umay mo ibaga. Ay, awan. Nakita ka lang nga dagayam aso yaw. Iso ang nagsiripak. Ha? Ay, wine. Brown nay, tinagan na. Kastagayam. Nay, napayakas na ti panangkita mi ti asaw. Ha? Kaslad dati kayat mo asawin na. Ay, awan tata ba daw? Sige, inakaon. At dabay papanak.
Di mga itlog man, marikwanang. Day talaang, Maray. Wun maray. Ay, agdaman gayam sa ludsudak, marikwanang. Anya day ta, Maray. Sa dino ti papanandag iti tanod alimabas dito'y tersinam. Dagi jay. Mapanday jay ang dakwarog kan kapitan. Apay, Adda ngamin narungsot nga ayop anang sida kadagiti taraken da manok. ha? Narungsot nga ayaw? Wine, ang maguray ka. Apay akasta ti reaksyon mo. Ay, kwa. Awan maray. Dagiti manok yung ay, saan daan na biktima? Awan taraken mi amanok maray. Kasanong amain, babasit na pailaeng kat sindamin ken ni badong kaw. Pudno ka man ba daw? Ni ka di brown na itinang sida kadagiti manok at taraken ti kaarobata. Apay ani brown ni adagaw ti pabasulam. Nakita maya. Agsalsalod sudak laang. Apay a defensive kaunay. Basta ti amaw, awan ti dakes nga aramidon may kini brown ay. Siguradom laang tanay agim imbestiga dagiti tanod. Di imbestigado lang. Sa anak amabutay. At danatap ko ang kail. Amo ko no asino tinang patay kadagiti manok ta. Asinaw? Ti aso da tatabadaw ka na natuyang. Aso? Ada ayamot aso da? At dangkail. Nakita nga ro di tayo limaba sa kiji malayda. Narigat nagpapabasa, no di mo ba't nakita, Kwarog? Nakita kang kail. Digdigusan ni tatabadong di aso na iday limabasak. Anyang iti amutayaw. Ang mga no dinigos ni tatabadong ti asaw. Tapno mailamang dati ebidensya. Ayun, anya. Isuanas kan apaliwan tayo na imbag. Ang mga nupod no ti atap ko ang kail. Sapay sana na ipagod ti aso da tatabadaw. Alas disan iti rabi, ngibawan pa'y mati aso nga umay dito'y balay mo, Karaw. Anusan ta ti aguray ang gail. Sigurado nga daman ti umayin to madamdaman. Baka tutulog ako. Ha? Mangmangag mo dahi tanggal. Agruging ngagkyak dagiti manok ta. Huwag nagpasaw. Ay silawang takita ang tano anya't makagabaw. Iun kon ti flashlight ko akas tay. Bulaga! Punakon kay. Ay, timbarayan ti dakil nga aso. Ay, nailasin mo ka di. Wanang kain. Masigurado ka ti aso ni Tata Balong dayta. Ay, nukas ta. Tigayam aso na tinang biktima mo't kadagiti manok ka. Wanang kain. Ay, nakita ti dua mata. Anya ti masapol yaw, paray, Kwarog. Ay, kami, takayat may ti makisarita kan ka itinasayaan. Anya ti pagsasaritaan tayo, paray. Kastoy nga min pare. Nakita mi kan ni Kwarog. At tigayam tarakan yung nga aso tinang biktima kadagiti tarakan mi amanaw. Ita, makisarita kami. Ano mabalayan kat ipagod mo ti aso yaw. Sakbay nga ibusin natin na bat-bati ang manok may. Kasano ko maamaramid ni Brown ay paray? Kit adalaang mo dito'y balay, idirabe ay. Nakita mi amismaw tatabadaw. Imay ti asom iti balay kaw. No saan mi pa binantayan, ang mga no inibus ng titarakan mi amanaw. Ay, jak patay, jak kita, Kwarog. Amok nga awanan ti daduma mapabasol yaw. Iso ato'y asok ti pagpabasulin yaw. Naa. At daka kayo day tatatabadaw. Nga may salang ti may bagak. No adda mapasama kiti asaw. Awan ti sabali ang mapabasaw no di si kamot lang. Ay, di ka ba't agar-aramid si Kakwarog? No uma ako ng kal. Imbis ang makainana dataw iti rabe. Saan? Taday takit din mangbambantay kadagiti taraken ko amanok ter aramiday. Mauma ako ng kal. Nangagaw ti insawsawang mo kada kapitan itak badong. Kay, anya ko maita. Ano nga min ayano ipagod mo ni Brown ay. Amangan matnupod na ti bagbagada.
Aday taasom tinang biktima iti taraken da amanaw. Amok nga ibagbagada lang dayta. Gaputawanan ti daduma pabasulin da. Di kag kasta-kasta ba daw? Tanakitak idi namin saan, adara-dara tingiwat ni Brownay. Ay, may sa kamay tuya. Ay, makamuka! Adaya mo timbagak asika ti makamaw. Sa may sa, anya ko matipagdanagak. Ay nabadong urayom kadipay asabidungan dati asom, sakbay ngagnakam ka. Brownay, pangasim tagring ka. Ay, Brownay. Anyat na kasama ka daong. Awanan si Brownay to yan. Awanan. Ha? Natayimatan. Awain to yan. Ay, sana rumbang sinabidungan ni Kwarog ti aso to yan. Ay nabadong, namin anong imbagakan ka nga ipagod mo day taasaw. Tapno saan aparhuisyo ka dagiti karuba, ngam dinak matingkas-kasaw. Imay pay da kapitan kan Kwarog anak isarita kan ka dito'y balay. Ano bawan lanta? Talaga natangkan ti ulaw mo. Ay, agreklamo ako yan. Basol mo matlaeng. Ado ti manok ti karuba abiliktima day taasaw. Panunutom met at ti karubam. Saan laaday tabagim ti pampanunutom. Ay, sana mabalin ti kastoy to yan. Ireklamok na niya Kwarog. Sigurado ak nga iso tinang sabi daw iti asaw. Ay sus, di ka agpabasol. Tadi mo nakita nga iso tinang sabi daw. No ko mga main ta impagod na. Saan ko mapasamak ti kasta? Ha? Pag nakmamday ta na pasama. Di nakpabasulan tata ba daw? Saan ko nga rami ti mang sabidong ititarakan ti sa balay? Ako pa, pet lover itaw, anaw. Ti asaw kawalan. Ado ti masurunkan ka, kaputa di mo ipagod ti asaw. No maminsan, amumon ti aramidang tataba daw. Aso mo, tali mo. Ay, oo, Kwarog. Itali ko na sa susunod. Ay, ang aso ka, wala na. Ah!